Nyet. Eh, Nyet. Heh, sendal jepit jerapah. Dipanggil ham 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 hem mulu lo. Mau intronisasi lo? Apa sih, sempak marmut, manggil-manggil mulu? Nggak bisa apa manggil cowok lain? Gua lagi nggak open BO. Ngapa jadi open BO lu bawa-bawa? Orang kalau pergaulannya belangsak begini nih. Aduh, lu sih berisik mulu, manggil-manggil mulu. Lagian lu tidur mulu. Harusnya lu bantuin gua mikir. Udah lama nih channel kagak ada kontennya. Studio ini, ya lu kata panti pijit lu pakai tiduran. Hei, yang ada di panti pijit nggak bisa tidur, Bang. Pasti bangun. Panti pijit yang mana? Apanya yang bangun? Ada lah. Nanti gua share loc. Hehehe. Udah lu bangun, tidur mulu kayak anggota DPR. Gua ngantuk banget, Bang. Semalam kan belalang. Belalang? Begadang! Nah, itu lu paham. Nah, itu lu paham, nah itu lu paham. Ngomong digocek mulu sih. Lagian lu semalam ngapain begadang? Ngompres jidat gua, Bang, semalam. Emang ngapa jidat lu? Disambit bakiak sama bini orang. Eh buset, emang lu apain bini orang? Kagak sengaja gua cium bibirnya, Bang. Lu lagi bego, emang bini siapa sih yang lu cium? Bini lu, Bang. Anjing lu. Lu rasain nih kekuatan gua.